يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Вай дӀадахача дарса Ибн Касир, рахьимахӀуллахӀ, цун тафсир дӀадоладергда аьнна вай хьоахадар, цул дӀахо дӀа из тафсир Ибн Касир, рахьимахӀуллахӀ, цу жайни, цу манхӀаж хьоахайир вай, Ибн Касир ваь, шу дӀакхалха хьоахайир вай. Тахан, иншааллахӀ, цу Ибн Касира цу тафсир деш бола никъ мишта ба, из лоаца белгалбергба вай. Цу тафсира наькъаш тайп-тайпара доландаь. Эггара хьалха Ӏаламнаха йоах: ألف الحافظ ابن كثير تفسيره في خلال أربع سنين. Цу Ибн Касира, рахьимахӀуллахӀ, из ший тафсир цо яздаь, диъ шера яздаьд цо. Диъ шу даьккхад цо из тафсир яздеш волаш. اعتمد فيه على أكثر من 200 مصدر في شتى العلوم والفنون. 200 совгӀа тайп-тайпара Ӏилмашкара гулдаьд цо тафсир. Е Къуръан тафсир ший де волавалалехьа, 200 совгӀа разный Ӏилмашкара. Хьадис Ӏилмагара, бусалба наьха фикъхӀ, шариатское право я-кх из, цигачара кховдаш, дӀа мазахӀиби, хӀара мазхӀаб наькъашкара эцаш, табиӀина асараш эцаш, сахьабий асараш эцаш, тайп-тайпара Ӏилмашкара цо гулдаь тафсир да ер, рахьимахӀуллахӀ. Цу Ибн Касира даь долаш дола тафсира цу наькъашта ялх никъ ба укхо хьоахабаь. Хьалхара никъ ба Ибн Касира, рахьимахӀуллахӀ, تفسير القرآن بالقرآن. Ибн Касира укх Къуръан цхьадола аяташ вокха Къуръан аяташца тафсир даьд цо. Цхьадола Къуръан аят дий, цу Къуръан аята кхыдолаш дола аяташца из цун тафсир даьд цо. Из хьалхара никъ ба из. МалагӀа из цун тафсира никъ ба. Укхо масалаш укхаза хьоахадаь дац, из бахьан тиви масалаш из хьоахадергда вай. Къуръанаца Къуръано шийна тафсир мишта ду? ХӀанз Къуръан дий из. Къуръан аято, кхыча аято цун тафсир белгалдеш, малагӀа масал да аьлча, масала, дукха да из, Дала йоах Къуръан чу, цар хьоахадергда вай кӀезига дараш. Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах Дала, أوفوا بالعقود, йоах Дала. Шоаш шоаш даь чӀоагӀонаш кхоачашъе, йоах Дала. МоллагӀа оаш цхьа договор яь яле, цхьа хӀама дохкаргахьа, эцаргахьа, моллагӀа оаш яь йола договор чакхъяккха, йоах Дала, иман диллача нахага. ТӀаккха йоах Дала: أحلت لكم بهيمة الأنعام, аз шоана хьаьнал даьд, йоах Дала, хьайбаш, шоана даа хьайбаш хьаьнал даьд аз, йоах Дала, инкал яле, жа дале, доахан дале, йоах, аз шоана хьаьнал даьд, йоах Дала. إلا ما يتلى عليكم, аз шоана тӀа хьарам мел даь доацар. Аз шоана хьарам да аьнна белгалдаь мел доацаш дола хьайба шоана аз хьаьнал даьд, йоах Дала. Из аят из общий хьехад. Дала хьайбаш хьаьнал даьлга хьаяьннад, а бакъда хьарам даь мел доацар белгалдаьд. Хьарам даьнна аьннад цхьадараш, хьаьнал дараш белгалдаьд. Кхыча аятагахь Дала ший хьарам даьр малагӀаш да? Адама Дала даа могадаь доаца хьайбаш малагӀаш да? Дала тӀехьа аят, кхыча аятаца Дала белгалдаьд. Кхыча аято тафсир даьд цун. МалагӀа да из? Дала йоах Къуръан чу: حرمت عليكم الميتة, йоах Дала. Аз шоана тӀа хьарам даьд, йоах Дала, الميتة, дан хӀама. МоллагӀа хьайба из дан дале нагахьа санна, аз шоана тӀа хьарам даьд, йоах Дала. Укх юкъе дӀа хача лелаш бола чӀоагӀа юкъе багӀач. ХӀана аьлча пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хачара лелаш долаш дола чӀари, из урс хьакха дезаш бац аьннад, форда цӀена ба аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу чу мел дола хӀама Дала хьаьнал даьд. Цхьабакъда хьайбаш юкъе да вай хӀама дувцар. МоллагӀа хьайба долча хьарам да, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: والدم, йоах Дала. ЦӀий хьарам даьд аз, йоах Дала. Е цӀий хьарам даь, Ӏаламнаха йоах, укх Дала тафсирага Ӏаламнаха йоах, хьалха Ӏарбашка мишта хиннад аьлча, хийла шоаш меца бисача, дӀа моллагӀа шоай хьайба пха хоадабий, дуккха цӀий хьаӀоадий, цӀий докъа долий, цӀий дуар цар, йоах. Мецалчоа ца буаш хӀама леладора цар, йоах. ЦӀий цӀена да мотташ. ТӀаккха цул тӀехьагӀа бусалба дин, ислам дин хьадеш дакъа Дала из хьарам хилар, из бӀеха хилар Дала белгалдаьд из цӀий. ТӀаккха йоах Дала: ولحم الخنزير, йоах Дала. Хьакхий дулх аз, из а хьарам да, йоах Дала. То хьарам даь хӀамаш Дала хьабелгалдеча моттиге Дала дан хӀама, цӀий, тӀаккха хьакхий дулх аьнна Дала белгалду из. ХӀанз Ӏаламнаха йоах, хьакха хьарам я аьнна ца оалаш, хьакхий дулх аьнна, именно дулх дӀатӀахьандехьа цу тӀа йоах. Цхьабола Ӏаламнаха йоах, дулх аьнна белгалдар маӀан деррига чулоац цо, йоах, хӀана основной из дегӀа состоящий дола хӀама дулх да, йоах. Дулх хьадеш деррига чулоац цо, йоах, хьарам. Цхьабола Ӏаламнах Дац из, йоах, кхыча беста да из, йоах. Цу аято хьахайтар да, йоах, цу хьакъий дулх мара хьарам ца хилар. Цун дулх хьарам да, йоах, цхьабакъда цун нихь. Масала, моллагӀа цун долаш дола нихь, цун татбикъ яьчул тӀехьагӀа, цун обработка чу, из хьанал да яхаш, Дауд ЗахӀири мазхӀаба цар хьанал да аьнна дий, моллагӀа хьайбана цӀока, цун татбикъ, цун обработка чу цӀена да из, йоах цар. ШафиӀий мазхӀаба цу дукха Ӏаламнаха хьакъий жӀали цу юкъе йоагӀаш яц, постоянно нажас да из, йоах. Цун обработка ца йой, цун цӀока цӀенлац, йоах. Дауд ЗахӀири мазхӀабачар, цар цӀенлу, йоах. ХӀана аьлча пайхамара аьннад, йоах, عليه الصلاة والسلام: «أيما إهاب دبغت فقد طهر», аьнна пайхамара дац, моллагӀа цӀока цун татбикъ йича. Вай меттала дибгӀ оал цунах, из обработка йича цӀенлу из, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. МоллагӀа цӀока, аьннад цо. Цигара хьайийцад цар из. ТӀаккха цу Ӏаламнаха цхьаболчар мишта йоах, Дала из «ولحم الخنزير» хьакъий дулх аьнна алара, дулх мара юкъе дагӀац цу чу аьнна, иштта Ӏаламнаха даь къамаьл да. Из Ӏаламнаха версия я-кх из, цхьа динга версия я-кх. ТӀаккха лакхе вола Дала дӀахо йоах Дала: «وما أهل لغير الله به», лакхе вола Дала. Иштта хьарам ду лакхе вола Дала, АллахӀа цӀи ца йоаккхаш, моллагӀа шоай Ӏибадаташка жӀаргий цӀи яьккха яле, е шоай Ӏибадаташка бола седкъий цӀи яьккха яле, е цхьан овлия сага цӀи яьккха яле, цар цу тӀа хьакха урс а Дала, из хьайба Дала хьарам даьд царна. Цар даар. ТӀаккха цу аятага Дала кхы а чӀоагӀа деш яц уж дайна хӀамаш. ХӀана, валар тайп-тайпара хӀамаш ма йий. Лакхе вола Дала йоах: «والمنخنقة», йоах лакхе вола Дала. Къамилгаш Ӏайда дийна дола хьайба, йоах Дала. МоллагӀа, е мушаца Ӏайда яле, е кулгашца Ӏайда яле, моллагӀа оаш къамилг Ӏайда дийна дола хьайба хьарам да шоана даа, йоах. «والموقوذة», е оаш, масала, чӀоагӀа хӀама теха, е кертах теха яле, е моллагӀа цун дегӀа тӀа хӀама теха оаш дийна хьайба, из хьарам да шоана, йоах лакхе вола Дала. «والمتردية», е дӀа лакхача метте тӀера чудаха денна хьайба деннад. Из хьарам да, йоах Дала. «والنطيحة», е, масала, ши хьайба шоай вӀашагӀкхийтта деннад. Из а хьарам да, йоах Дала. «وما أكل السبع», йоах Дала. Оакхараш цертеха дийна дола хьайба а хьарам да, йоах Дала, даа. «إلا ما ذكيتم», йоах Дала тӀаккха. Оакхараш цертехар хьарам да шоана, оаш урс хьакханза мел дар, аьнна, Дала цига чу белгалдаьд. ХӀана оакхараш, масала, цертеха, йоах. Оакхараш цертеха хьайба. Цхьабакъда из даллехь хьо цунна тӀакхаьча вале, Ӏа цунна урс хьакха дале, са Ӏа цунна арадале. Из хьайба хьанал да шоана, лакхе вола Дала, из хьайба хьанал да, йоах Дала. Цхьабакъда, йоах, Ӏаламнаха укхаза тоже шин даькъа бийкъабеннаб. Ӏаламнаха фу йоах аьлча, нагахьа санна, йоах, цу оакхараш, йоах, цу вай урс хьокхаш моттиге, масала, къамилга церте, бӀаьхача къамилг хьаяьккхай, масала, хьайбий. Хьо тӀакхаьчав цу тӀа. Ну, са хьалдаха дац, цунна са уж да, хӀанз дийна да из хьайба, масала. ТӀаккха цига вай урс хьакха моттиг мича, цериг цу къамилг цо хьаяьккхача, масала, цу сага юхача. ТӀаккха пайдана хулий из, йоах, цхьабола Ӏаламнах пайдана дац из даа, йоах. ХӀана, урс хьокхий, ца хьокхий, уже цун урс хьакха моттиг яц, йоах, е из моттиг цо юхаяь хилар хьайбас. Цхьабакъда чӀоагӀа, йоах, мнени, йоах, Ӏаламнаха, Дала Къуръан чухь оаш моллагӀа дийна оакхараш цертеха Ӏадала долаш дола хьайба, цунна оаш нагахьа санна урс хьокхий, цун са дӀадахалехь урс хьакхача, из хьанал хилар белгалдаьд, йоах, Ӏаламнаха, из чӀоагӀа да, йоах Дала. ДӀакхаьча вале. ТӀаккха дӀахо лакхе вола Дала йоах: «وما ذبح على النصب», йоах Дала. Оаш шоай жӀаргаш деш деш хьакха урс, йоах Дала. Из а хьарам да, лакхе вола Дала. То есть хьалха аятагахь тхьовра лакхе вола Дала лоаца аьннадар. Аз шоана хьайбаш хьанал даьд шоана, шоана тӀа хьарам мел доацар, аьнна. ТӀаккха кхыча аятагахь Дала хӀара хӀама белгалдаьд лакхе вола Дала. Из да хьалхара дакъа да из. Хьалхара дакъа мишта да? Тафсир Къуръано хьалха аято, тӀехьа дола аято иштта тафсир деш да из. Из хьалхара дакъа да Къуръан. ТӀаккха дӀа хӀанз бусалба дина къахьегаш болаш бола мутаӀаламашта, хӀанз именно тафсир Къуръан бил-Къуръан, ва Къуръанца, Къуръано тафсир деш дола, дикагӀа дола жайнаш жай ма алар да, тахан дукха Ӏаламнах массане советовать деш, дика яздаь жай да из, машаллахӀ, Мухьаммад Амин Шанкъити яздаь жай да из, Адваул Баян яхаш. Из да чӀоагӀа дика тафсир да из. Цу наха из Ӏомаде чӀоагӀа. ТӀаккха лакхе вола Дала: «وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق». Лакхе вола Дала аят чакхдоалаш, лакхе вола Дала мишта йоах, иштта лакхе вола Дала шоана хьарам даьд, йоах Дала, шоашта, дӀа, вай хӀанз истихара ламаз деш санна, хьалха иман диллалехь Ӏарбаша фу деш хиннад, шоашта цхьа хӀама де иттачул тӀехьагӀа, хӀанз цхьа хӀама де воалл из, е де ца дезаш ши дага хилча. Цо фу деш хиннад, масала, цхьа кад бале хӀама Ӏооттае, так, хьаде, ма де, или цхьаккха хӀама доацаш, кхоъ каьхат Ӏочукховдаш хиннад. Ше де воаллаш дола хӀама. Из дӀа-хьа оаги, цу чура хьанагӀа ма де аьнна хӀама доале, хӀама деш хиннадац, из де аьнна хӀама доале, ший хӀама наькъа вода, наькъа вода, моллагӀа хӀама хьадеш хиннад цо, нагахьа санна кхоалагӀа хьакха хӀама доацаш хьагуш доале, Юха цхьаькха а деш хиннад, кхоачаш хиннад цар сам. Из лакхвенна вола Дала хьарам даь, ذلكم فسق, фискъ хилар, из лакхвенна вола Даьла лоазув тӀехьа валар даьнна, Дала хьарам даьд из. ШоллагӀа долаш дола дакъа да تفسير القرآن بالسنة. Къуръана пайхамара, Даьла салам хилда цунна, суннато цун тафсир дар. Масала, аят дессад, цу аятагахь, масала, ловш дола хӀама белгалдаьккхад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун суннатаца белгалдаьд из. Дукха тафсир иштта хул. Дукха тафсир суннато белгалдаьд. Царех да хьона, йоах Дала Къуръан чу: «إن الذين آمنوا», йоах Дала, иман дилла нах, йоах Дала, «وعملوا الصالحات», цӀена Ӏамал яь нах, йоах лакхвенна вола Дала, «سيجعل لهم الرحمن ودا». Лакхвенна вола Дала лаьшта юкъе уж дукха безар Дала аз лургда, йоах Дала. Иман дилла болаш, цӀена Ӏамал яь нах, къахетаме волча АллахӀа, Дала йоах, аз адамий дегашта юкъе уж безар лургда, йоах, наха юкъе. Наха дукха безар лургболаш хӀама дергда аз, йоах лакхвенна вола Дала. ТӀаккха из Элчано хьадисагахь, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдаьд из хӀама. Пайхамаро йоах, Даьла салам хилда цунна: «إذا أحب الله عبدا», йоах, лакхвенна вола АллахӀа ший лай дукха веза волча, йоах. Ший лай дукха веза волча, «نادى جبريل». Лакхвенна вола АллахӀа Джабраил малайкага кхайк, йоах Дала. ХӀана, малайкашта юкъе цул дезагӀа малайк дац. Малайкашта юкъе цу Джабраил малайк, Ӏалайхи ссалам, цул дезагӀа малайк дац. Хила дӀа сурат ат-Таквир яхаш дола суратагахь лакхвенна вола Дала, «فلا أقسم بالخنس والجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس», аьнна. Дала сигален бола седкъий. Пхи моттиге лакхвенна вола Дала цу седкъашта дувнаш да уж Дала, Ӏуйранна сеца хьахулаш йола ханах дув бу уж, баьде бийсан лакхвенна вола Дала дув бу уж, из ший дув баь лакхвенна вола Дала: «إنه لقول رسول كريم». Ер да хьона шоана Ӏодесса долаш дола Къуръан, са сий долаш долча сигаленашка дола элча, Джабраил малайк, Ӏалайхи ссалам, цун къамаьл ма дий аьнна Дала хьоахаду из Дала. Масийтта ду хьалдув бий, Дала цо хьалхахьоаду из. Кхыдолаш дола Дала малайкаш хьоадеча хана, къаьстта лакхвенна вола Дала Джабраил малайк, Ӏалайхи ссалам, Дала цу юкъе хьакъеттача хана даиман. Кхы Къуръан чу дукха моттигаш йоах Дала Къуръан чухь, АллахӀаца царна керастал даь саг, цул тӀехьагӀа Джабраила малайка духьале яь саг, Микаила малайка духьале яь саг, Исрафил малайка духьале яь саг, цул тӀехьагӀа Дала малайкаш духьале яь саг аьнна, уж кхы тӀа из малайка дале а, Дала цу юкъе хьакъестадаьд из. Лакхвенна вола Дала Джабраил малайк, Ӏалайхи ссалам, эггара Далла гаргагӀа долаш дола малайк да из, Дала хьа мел бейта пайхамарашкара вахьи Ӏокхайкхьа малайк да из. ТӀаккха цу Джабраил малайка АллахӀ кхайк йоах. АллахӀ кхайк цунга йоах. Лакхвенна вола Дала оал цунга йоах: «إن الله يحب فلانا». АллахӀа цхьа лай дукха веза хьона, аьле. АллахӀа цхьа лай дукха веза, оал йоах Дала. Из АллахӀа ниӀмат да, из лакхвенна вола Дала ший лаьшта денна долаш дола. ХӀана аьлча тхьовра адам Дала хьакхоллача хана малайкаш, укх лаьттан бола цӀий мектар доацаш нах кхоллавоал хьо. Укх лаьттан бола бохам боаккха бола адам кхоллавоал хьо, Везан Даьла, аьлча, лакхвенна вола Дала шоана ца ховр хов сона, аьнна, малайкашка аьнна оалаш, цул тӀехьагӀа Дала хьакхелла адам да-кх, субхьаналлахӀ. Цул тӀехьагӀа Дала Адам пайхамар хьакхеллача хана, Даьла салам хилда, Дала цу малайкашта цунна сужуд дайта, цунна лерхӀам байта цу Адам пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Цул тӀехьагӀа лакхвенна вола Дала цхьа масийтта хьан зама яьлча, къематди хьаотталца Дала укх адама даь долаш дола из сий да-кх, субхьаналлахӀ. Дала Къуръан чу йоах: «ولقد كرمنا بني آدم». Адам дезала сий даьд оаха, йоах Дала. Адам дезала, цун дезала сий долаш баьб лакхвенна вола Дала. Лакхвенна вола Дала шийна из дукха беза болаш лакхвенна вола Дала. Джабраил малайк АллахӀ кхайк, сона хьанехк дукха веза хьона. ТӀаккха фулан хьанехк яхар цун цӀи йоаккхар да из. Цун цӀи а яьккхе, сона хьанехк дукха веза хьона. Из дукха веза аьнна Дала амар ду цунга йоах. Цу Джабраил малайкага. ТӀаккха йоах, فأحبه, Джабраил малайка амар дича йоах, فيحبه, Джабраил малайка дукха деза йоах. ТӀаккха йоах, فينادي, Джабраил малайк кхайк йоах, Ӏалайхи ссалам, في أهل السماء, сигаленашка мел дола малайкашка Джабраил малайк кхайк йоах тӀаккха. Цу малайкашка оал йоах Джабраил малайка: «إن الله يحب فلانا». Лакхвенна волча Дала цхьа лай дукха веза вайна, فأحبوه, из лай дукха веза, аьле. فيحبه أهل السماء, сигаленашка мел дола ахӀлаш дукха веза лоз йоах тӀаккха. Цул тӀехьагӀа лакхвенна вола Дала йоах: «ثم يوضع له القبول في أهل الأرض», лакхвенна вола Дала цул тӀехьагӀа укх лаьттан бола наха юкъе из везавалар Дала, адамий дегашка лакхвенна вола Дала чудоал хьона йоах, саг везавалар. Из да цхьа масала суннато аята тафсир деш хилар. КхоалагӀа долаш дола тафсир да Къуръан аята асхьабаша тафсир дар. Асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, хӀана аьлча пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, вахьи Ӏодахьача хана цунна юххе лийнна нах ба уж. Цунна юххе лийнна нах ба уж. Деррига вахьи Ӏомел кхухьача хана. Пайхамаро хьийха нах ба уж, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу юкъе къаьстта белгалбаь хиннаб Ибн МасӀуд хиннав, Ибн Ӏаббас хиннав, Даьла раьза хилва царна, Убай ибн КаӀб хиннав, Асхьабашта юкъе геттара Къуръан маӀан кхетара гӀорвенна Абу Бакр Сиддикъ хиннав, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб хиннав, رضي الله عنه. ТӀаккха уж мо сахьабаш, цу сахьабаш аятий маӀан деш хиннад цар. Хьадисашта. ТӀаккха из а дукха хьоахаду жайнашка. ТӀаккха царех хӀанз Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах, رضي الله عنه: «الله الذي لا إله غيره», йоах. Ше цаӀ волаш волча АллахӀах дув буъ аз, йоах цо. «ما أنزلت سورة», йоах. Цхьа сурат Дала Ӏо ма доссадаь дац цо хьал, бӀаь сурат да из, не аят, сурат, йоах цо. ХӀана сураташ 114, масала, 114 сурат да Къуръан чу. ТӀаккха цхьа сурат Дала Къуръан чу Ӏо ма доссадаь дац, йоах цо, «من كتاب الله إلا أنا أعلم أين نزلت», сона ха а ховш мара, из сурат малагӀа моттиге Дала доссадаьд. Фу бахьанца доссадаьд, малагӀа метте дессад, сона ха а ховш мара, цхьа сурат дессад дац, йоах цо, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. ТӀаккха йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда: «ولا أنزلت آية من كتاب الله», йоах. Суратал совгӀа, йоах цо, цхьа аят тӀехьа доссадаь дац, йоах. Хьал цхьа аят, Къуръан аяташ 6323 хац, иззал дукха даьхад, 63 323 аят да Къуръан чу. Цхьабола Ӏаламнаха от 6000 хилар массане барт баьб, от 6000 и выше дар Ӏаламнах башха баьнна да. Но дукха Ӏаламнаха юкъе хьан гӀордаьннар 63 230 аят да аьнна. Иштта. Из мисал аят да уж. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах: цхьа аят Къуръан чу Ӏо ма дессад дац, йоах, «إلا أنا أعلم فيما نزل». Из хӀара аят сона мича хана дессад, мичахьа дессад, бахьан фу долаш дессад ховш мара, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха йоах цо: «ولو أعلم أحدا أعلم مني», йоах, «بكتاب الله», нагахьа санна сона хайча, йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, сол тӀехьа из Къуръан Ӏилма долаш саг сона укх лаьттан бутӀа волга хайча, йоах. Хайча, йоах цо. «تبلغه الإبل», йоах, инкал из моттиге дӀагӀоргйолаш хилча, цу хана заман чу инкал ма хиннай, дӀа-хьа, наха дӀа-хьа хул. Инкал дӀагӀоргйолаш хилча, йоах цо, «لركبت إليه», из гӀо дӀагӀоргвар со, Ӏомаде Ӏилма, дӀагӀоргвар со, йоах цо. Иззал чӀоагӀа асхьабаша Ӏилма, Къуръана, цун маӀан хьайдеш пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, иштта ийдац. Сахьабаша шоайла тӀехьа Къуръан тафсир дӀа-хьа хьехаш, дӀа-хьа хоасташ хиннад. Даже Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, да, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас, пайхамаро ше дуӀа даь волашехь, Даьла салам хилда цунна, сахьабашта юкъе Къуръан чӀоагӀа ховш, ше гӀорваьнна волашехь, хийла цо тӀехьа Ӏумар ибн ХаттӀабага тафсир хоасташ хиннад, ший хийла цхьа беза, ший хало ший неша тӀехьа. ТӀаккха цу сахьабаша хьан даь хинна долаш дола тафсирах масал ма дар да, хьан вайцига геттара цхьа гӀордаьнна да-кх, дӀа кхалсага кхы даьккхача ламаз духьа яхаш, хьан дукха вай латташ, вайцига мехка латташ. Аз вопрос, цу къовсам хьан баьннаб, хьан аьлча Дала Къуръан чу хьо ламаз духьаш дола дакъаш Дала хьоадича, «أو لامستم النساء», шо кхалсага хьокх делча аьнна Дала ма аьннадий из? Шо кхалсага хьокх делча аьнна Дала алара, цу тӀа гӀолла хьахиннай из бусалба наха юкъе лаьтта хинна йола из разногласие. ХӀанз Дала ШафиӀий мазхӀаба, вай хӀанз имам ШафиӀий мазхӀаба болчар, Дала хьокх волча аьнна алара, дӀахьокх моллагӀа маӀа бе дац, дӀахьокх волча ламаз духьа аьнна хьайийцай из мнени. ТӀаккха кхыболаш бола мазахӀибаш, масалан, ер имам Малики мазхӀаба, имам Ахьмад Хьанбали мазхӀабачар, хьа геттара цхьа чам болаш хьо цунна, хьа кхалсага хьа кулг деча хьо вале тӀаккха духьаш да из, аьнна ийцай. Имам Абу Хьанифа мазхӀаба, валлахӀи, хьа чам бале, беце, хьа кхалсага мишта беза дӀахьокхавар аьнна ламаз духац цунна, нах ламаз духаш долаш дола бахьан цунна из ца хуле аьнна аьннад. Цунна дӀа маӀасага, масалан, цун хий Ӏадаь мотт ца хилча аьнна цар. Из деррига хьан тӀара хьадена да? Цхьаволчо ер Къуръан аят ший ма доагӀа хьайийцад, цхьаволчар сахьабий тафсираш хьайийцад. ХӀанз Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас вий, дера, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса аьннад, шо кхалсага хьокх делча цун маӀан, шо кхалсага шун вижар гӀаттар хилча маӀан да из аьннад. Шо кхалсага вижар гӀаттар хилча маӀан да из аьннад, из бахьанца да из аьннад, ламаз духар. Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва цунна, из шо кхалсагаца вижар гӀаттар хиллехь долаш дола хӀама да из аьннад. Ӏалле вижар гӀаттар хинна деце, моллагӀа кхы долаш дола хӀама да аьнна, хьаста яле, моллагӀа барт баьккха бале, моллагӀа чамаца, иштта да из аьннад. Из бахьанца да аьннад цо. Цу тӀара хьайоагӀа, асхьабаш, Даьла раьза хилва, цар тафсир из декъадалара, из разногласие цига шоана хьайоагӀаш я из. Цхьаькха хӀанз сахьабаш даь долаш дола тафсирах дӀа, Абу Бакр Сиддикъа, Даьла раьза хилва цунна, цо даь къамаьл дӀа, Дала Къуръан чу: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, йоах лакхвенна вола Дала, «عليكم أنفسكم», шоана шоай дегӀамаш лораде, йоах лакхвенна вола Дала. Ӏаса хӀама шоай дегӀамаш лораде, шоай дегӀамаш тоаде, йоах лакхвенна вола Дала. «لا يضركم من ضل إذا اهتديتم», шоана де зе дац, йоах лакхвенна вола Дала, тувлабеннача наха шо нийсденна дале, йоах Дала. Шо нийсденна дайта дале, йоах лакхвенна вола Дала, тувлабеннача наха шоана де зе дац, йоах Дала. Аз аят дессачул тӀехьагӀа, дӀа кхыча аяташка массайтта моттиг лакхвенна вола Дала амар де аьнна, дика хӀамаца амар деш хила, во хӀама де аьнна, нахьи деш хила наха ма йоагӀий? ТӀаккха укх аят дессача хана цхьаболчар кхетадаьд, лакха вола Дала ма йоагӀий, шо нийсденна дале, нах тилабенна бар аьнна шоана хала зе дац шоана. Аьнна, цар кхетадаьр хиннар фуд, амар-нахьи важиб ца хилар. Амар де, нахьи де важиб ца хилар кхетадаьд цар. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъо аьннад, Даьла раьза хилва цунна, ва нах, аьннад цо. Из аят Ӏодеша оаш, аьннад. Шоай дегӀамаш лорадеш хилалаш, тилабеннаш болча наха шоана де зе дац шоана, шо нийсденна дале, яха аят Ӏодеша оаш, аьннад цо. Но ше дала дезача моттиге из аят, аьннад цо, Ӏодаллалца оаш, аьннад. Цо яхар нийса кхетадац оаш, аьннад цо. ХӀана амар-нахьи дита маӀан дац цун, аьннад цо. ВаллахӀи, аьннад цо, пайхамаро оалаш хезад сона, Даьла салам хилда цунна, Элчано аьннад, аьннад цо, Дала дӀаде яхаш дола амар дӀа ма дергда оаш, Дала хьарам даь хӀама де нахьи ма дергда оаш, из оаш нагахьа санна ца деш доте, лакха вола Даьла Ӏазап шоана гаргадоагӀаргда ма, цул тӀехьагӀа оаш Даьлага дуӀа де далча дуӀа жоп лургдац, аьннад цо. То есть оаш кхеташ бесса дац, аьннад цо. КхоалагӀа болаш бола, биълагӀа болаш болча дакъах да тафсир табиӀинаша даьд. Эггара хьалхара да вай аьлар, Къуръано, Къуръан тафсир деш да, шоллагӀа долаш дола дакъа Элчан суннато тафсир даь аяташ да, кхоалагӀа долаш дола дакъа асхьабаша тафсир даь аяташ да, диълагӀа долаш дола табиӀинаша тафсираш даь да. Уж табиӀинаш пайхамара, Даьла салам хилда цунна, асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, цу асхьабаша хьийха, цу асхьабашкара Ӏилмаца ба уж. ТабиӀинаш бий, цу асхьабашца дийша ба уж. ХӀанз цу табиӀинашта юкъе, хӀанз цу тафсирашта юкъе геттара дий хьона чӀоагӀа ховш табиӀинах хиннав Ӏалкъама ибн Къайс хиннав. Из Ӏалкъама ибн Къайс Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва цунна, цун эггара чӀоагӀа воӀ из хиннав из, ученик хиннав из цо хьийха. ТӀаккха дӀа ер Рабахь Абу Мусанна яхачо йоах: «إذا رأيت علقمة», йоах, «فلا يضرك إذا لم تر عبد الله بن مسعود». Нагахьа санна Ӏалкъамат хьона бӀаргавайна, йоах цо. Цу Ӏалкъаматага Ӏа хӀама аьннадале, цунга Ӏа хаьттадале, йоах цо, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд хьона вийна вац аьнна, хьона хала зе дац хьона, йоах цо. ХӀана аьлча цунга хотташ, цунга хотташ цаӀ да хьона из, йоах, цаӀ ва хьона из, йоах цо. Иззал чӀоагӀа цунга Ӏилма хьийца ва из. Из табиӀи, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха Масрукъ ибн АждагӀ яхаш хиннав, из Ӏабдуллахь ибн МасӀуда хинна вола мутӀахьа ва из. Из Масрукъ ибн АждагӀа йоах, ШаӀбис йоах, رحمه الله: «ما علمت أن أحدا», йоах, «كان أطلب علم في أفق من الآفاق منه», йоах. Е ШаӀбис йоах, из Масрукъ ибн АждагӀа йоах, из табиӀи, цул чӀоагӀагӀа Ӏилма лохаш, цул чӀоагӀагӀа Ӏилман тӀа къахьегаш, укх Даьла лаьттан болча массайтта маьӀангех цхьа маьӀанге вайна вац цунна, йоах, из мисал Ӏилмага къахьега саг. Тафсир чӀоагӀа Ӏилма долаш саг хиннав из Масрукъ. А царех даь хинна долаш дола, хӀанз цу табиӀинаша деш хинна долаш дола тафасирашка да лакха вола Дала Къуръан чу: «ثم استوى إلى السماء», цул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа сигаленашка АллахӀ дӀанийсвелар аьнна аят доссадеш, хӀанз Абу Ӏалият яхача табиӀино аьннад: «أي ارتفع», лакха вола АллахӀ лакхваьннав яха маӀан да цун, аьннад. Мужахид яхача табиӀинчо аьннад, رحمه الله: «أي علا على العرش», лакха вола Даьла ший Ӏаршан тӀа лакхваьннав яха маӀан да цун, аьннад. ТабиӀинаша деш хинна дола тафсир да. ТӀаккха ялхлагӀа, пхелагӀа хинна долаш дола никъ ба тафсири, تفسير القرآن بما تعرفه العرب في كلامها لأنه نزل بلغتهم. Из ма дарра да аьлча, Къуръан хьадаьхка долаш дола аятий маӀанаш, из Ӏарбаша кхетадеш бесса хила дезаш хилар. Из Къуръан Ӏарбаша кхетадеш бесса. Из маӀан кхетадеш хилар да. Из хӀана аьлча Дала Къуръан чу аятагахь Дала йоах: «بلسان عربي مبين», лакха вола Дала. Из Къуръан доссадаьд, йоах Дала, белгала болаш болча Ӏарбий меттала Дала. Ӏарбий меттала доссадаьд Дала Къуръан. Из маӀан Къуръан Ӏодоссаш мел хинна долаш дола аяташ, цу Ӏарбаша кхетадеш бола метта. Ӏарбий меттала хиннад из. Масала, Ӏарбаша метта, масала, цхьа маӀан доаккхаш, вай мехка кхыдола маӀан доаккхаш Къуръан хила йиш мишта? ХӀана аьлча Къуръан Дала Ӏарбий меттала Ӏодоссадаь хиннад. ХӀана аьлча мотт цар чӀоагӀа къахьегаш хиннаб уж Ӏарбий. ЯлхлагӀа дар да نقد الإسرائيليات. Тафсирагахь Ибн Касира хьа наькъашкахь ялхлагӀа никъ ба исраилияташ яхаш хӀамаш. Вайцига дукха яьржа я уж, сона хьаховчо, эггара дукха хӀанз вайцига дӀа-хьа даьржа мел долаш дола фаьлгаш из бахьанца даьржа да. Исраилияташ фу я аьлча, тафсирагахь дукха хьоахайоах, къаьстта сират дувцача моттиге хьал, моллагӀа тарих жайнаш дий, истори жайнаш дий, исламски истори жайнаш. Цу чу дукха хьоахайоах из. Тафсирагахь хьоахайоах из. Из именно, из исраилияташ. Исраилият сенах оал? Жугташкара хьадена къамаьл да из. Жугташкара хьадена къамаьл да. ХӀана аьлча жугташа Инжил дессад царга, Инжил хьалха, Товрат деса ма хиннабий уж. Товрат деса хиннад царга, Инжил деса хиннад царга. ТӀаккха цар вай пайхамар ваьннача хана, Даьла салам хилда цунна, цхьа хӀамаш дувцаш хиннад. Муса пайхамара лаьца, Даьла салам хилда цунна, кхычахьа лаьца хӀамаш дувцаш хиннад цар дукха хӀамаш. Адам пайхамара лаьца дукха хӀама хиннад цар дувцаш. ХӀана да вай хьадоагӀа дарса вай белгалдергда хӀамаш Дала аьнна дале. Уж хӀамаш дукха юкъе даьхант. Из хьадоагӀа уж рассказ геттара цхьа хоза хул уж. Хьо наха юкъе хьо дувца мел геттара хоза рассказ да из, наха дӀадувц. Но бакъда, ну, бух бац. ТӀаккха уж исраилияташ Ибн Касира йоах, укх тафсирагахь хьоаха дукха хьехаеш я уж. Уж исраилияташ Ибн Касира йоах, рахьимахӀуллахӀ, кхаь даькъа екъалу уж йоах. Исраилияташ кхаь даькъа екъалу уж. Уж малагӀа кхо даькъа, хьалхара дакъа да, цхьайола исраилияташ Элчангара хьабенача бола наькъа е Къуръана тоам беш я. То есть, цар яхар бакъда, Къуръаш дар бакъ цхьа да. Из нагахьа санна вай шариӀата тоам беш яле, хьаэцаш я из. ХӀана аьлча бух вайгахьа цун болаш да. Царех да, масала, Инжил чу вай пайхамар воагӀаргволга хьаваьв, Даьла салам хилда цунна. Товрат чу вай пайхамар хьаваьв хиннав, Даьла салам хилда цунна. Цун цӀи Ахьмад яхаш я, Инжил чу хьаваьв хиннай, масала, вай Къуръанца къоабалде хьаэцаш да, масала, хӀама. Из мо хӀама, масала, хьаэц вай, бух буза хӀама хьаэцаш да цунгара. ШоллагӀа йолаш исраилияташ вай шариӀато харц яь я, масала. ШарӀо къоабалъяь хьаэца, или шарӀо духьал еш я, масала. Уж мо исраилияташ хьаэцаш яц. КхоалагӀа йола исраилияташ шарӀо еш, вай шарӀангахь хьарам яьнна бух бац цун, е хьанал яьнна белгалъяь яц, масала, из хӀама дий хьона цо дувцаш дола хӀама, е хьанал да аьнна хьоахадаь дац, е хьарам да аьнна хьоахадаь дац. Из мо йолаш йола хӀама шортига хьоахадеш да из, йоах цо, хьоахаде мегаргда из, йоах цо. Цхьабакъда къоабалде хьаэцаш луш дац из, оапаш баьнна юхатетташ луш дац из. ХӀана аьлча пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна, «لا تصدقوا أهل الكتاب ولا تكذبوهم», аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Шоашта хьалха китаб десса хинна болаш бола уж бакъ уж, Инжил, Товрат десса ахьлу китаб бакъ уж, бану Исраилаш бале, е насараш бале, христианаш бале, царгара хьадена къамаьл, аьннад пайхамаро, из бакъде хьа ма эцалаш, оапаш баьле, юхаметтад, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Хьал бакъде хьа ма эца из. Оапаш баьнна дӀа ма даккха, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Хьоахадаьннад дата из, аьннад шортига. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь пайхамаро аьннад, Даьла салам хилда цунна: «حدثوا عن أهل الكتاب ولا حرج». Цу ахьлул китабах лаьца къамаьл де, аьннад пайхамаро, оаш даьд аьнна цунгахь новкъа яц, аьннад. Опять же, нагахьа шарӀа духьал еш хӀама дийца аьннад из. Царех хӀанз из масал да, дӀа вайцига дукха оалаш, хӀанз дукха из, са эца малейк да, Ӏазраил малейк да аьле оал. Из Ӏазраил малейк да аьнна, царга хьадена къамаьл да из. Ӏазраил малейк яхар. ДӀа Адам пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ялсмале араваьккхача хана малагӀа моттиге Ӏовессавий, цо из тӀакхийда гаьна, малагӀа гаьна хиннай, Ӏажий гаьна хиннай, уж мо хӀамаш дий, тонкосташ. Ду, ерригача исраилияташ я уж. Царгара хьадена хӀамаш да уж. Из бахьанца Къуръан къаьстта тафсир дешаш хилча, е Ӏа цар перевод, масала, ешаш хилча, моллагӀа из мо хӀама цӀенде деза. Къаьстта исраилияташ эггара дукха нах кегабаьраш уж я. Уж дӀа-хьа вай из къоастаде ца хар. Бакъяр мала, шарӀан тоам бар мала яр, шарӀан духьал яр мала яр вайна ца хар да из. ХӀанз иштта цу ялх наькъа тӀа Ибн Касира даь тафсир дий, цу ялх наькъа тӀа даьд цо уж. Ялх наькъа хьоахабаьб цо ший тафсира чу. Из бахьанца йоах Ӏаламнаха, йоах: «ولهذا المنهج المميز», йоах, «تتابع العلماء», йоах, «في الثناء على تفسير الحافظ ابن كثير من». Иштта цу наькъашта из тафсир Ӏояздара, йоах, дукха Ӏаламнаха хьестадаьд из. Царех ва хьона Джалалуддин ас-СуютӀи хиннав, рахьимахӀуллахӀ. Цо аьннад, цу Ибн Касира, Зейлу тӀабакъат аль-хӀуффаз яхача жайна чу аьннад цо: «له تفسير», цу Ибн Касира тафсир да аьннад цо, «الذي لم يؤلف على نمطه مثله», цунна тара долаш цхьан саго кхы Ӏояздаьдоацаш, иззал чӀоагӀа хӀама да аьннад Ибн Касира тафсир цо. Мухьаммад ибн Ӏали Шавканичо аьннад, рахьимахӀуллахӀ, цо ший «Бадр ат-ТӀалиӀ би махьасин мин баӀд аль-къарн ас-сабиӀ» яхача жайна чу цо аьннад, Ибн Касир хьоахаваь моттиге: «له تصانيف مفيدة». Цу Ибн Касира дукха пайда болаш яздаь жайнаш да аьннад цо. «منها», царех да аьннад цо, «التفسير المشهور». Наха юкъе гӀордаьнна тафсир да аьннад цо. «وهو في مجلدات», масийтта том йолаш да аьннад цо из тафсир. «وقد جمع فيه», йоах цо. Цу Ибн Касира цу тафсира чу гулдаьд цо, аьннад цо. «فأوعى», цу чу геттара угӀа бийцадаьд цо. «ونقل المذاهب», дукха дий хьона разные мазхӀабаш, цар мненеш хьоахаяьй цу чу, йоах цо. «والأخبار والآثار», тайп-тайпара долаш дола ахбараш, асараш дий, сахьабий къамаьлаш, табиӀий къамаьлаш, цу чу хьоахадаьд цо, йоах цо. وتكلم بأحسن كلام وأنفسه, йоах цо. Цу жайна чухь эггара хоза долча къамаьлаца тафсир даьд цо, цул хозагӀа доац, йоах цо. وهو, из тафсир, من أحسن التفاسير, эггара хозагӀа дикагӀа дола тафсирах да из, إن لم يكن أحسنها, цул дикагӀа да а дац аьнна, иштта Ӏаламнаха тешал даьд, цу ялх наькъа тӀа цо из тафсир хьоахадалара. Из бахьанца Ибн Касира тафсир хьоахадеча хана Ӏаламнаха тафсира эггара керте латташ кхо-диъ тафсир да, ТӀабаричун да, Къуртубичун да, е Ибн Касир да, тафсир БагӀави да. Царех уммахӀату тафасир оал царех. Тафсира керте латташ да оал царех. Один из больших, цолахаш да из тафсир. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.